Bon, nous voilà maintenant rendus dans le second volet de Solo Box Poésie Musique. Ça se poursuit. On y va cette fois-ci avec une assidue. Elle vient régulièrement aux soirées et je te remercie. Son nom c'est Zara. On l'écoute. Toujours à cette soirée, dédiée à Émile Nelligan versus Louis Dantin. Bonsoir. Je vais vous lire quelques poèmes dont certains vous connaissez déjà, mais beaucoup de nouveautés. Je dédie cette prestation à mes sœurs spirituelles. Les poèmes spirituels sont particulièrement appropriés en ces temps de solstice d'hiver. On va essayer de se réchauffer le cœur. Donc, les Carmélites d'Émile Nelligan. Parmi l'ombre du cloître, elles vont solennelles, et leurs pas font courir un frisson sur les dalles. Cependant que du bruit funèbre des sandales monte un peu la rumeur chaste qui chante en elles. Au séraphique éclat austère prunelle répondent les flambeaux en des gammes modales. Parmi le froid du cloître, elles vont solennelles, et leurs pas font des chants de velours sur les dalles. Une des leurs retourne aux langues éternelles, trouver enfin l'oubli du monde et des scandales, vers sa couche de mort au fond de leur dédale. C'est pourquoi cette nuit, les nonnes fraternelles, dans leur cloître longtemps, ont marché solennelles. Optimiste de Louis Dantin. Rien n'est souffrant ou vil qu'un idéal n'élève, et qui naît son reflet dans le prisme du beau. L'anémone parfume, il fleurit le tombeau, et toute fange est d'or quand le soleil se lève. Tout être déchiré rayonne en son lambeau, toute corruption élabore une sève. Dans le cerveau meurtri, le chef-d'œuvre s'achève, et dans les nuits du cœur, l'incendie est flambeau. La bataille est riante aux lèvres de l'histoire, et le sang répandu coule en fleuve de gloire. L'ail se transfigure aux doigts chastes de l'or, les pleurs sont des rubis dans le verre qui les chante. La mort est belle au son des harpes de Mozart, et l'enfer est divin dans l'extase de Dante. Quelques-uns de mes poèmes maintenant. La mort. La peur de la mort est cachée au sein de notre civilisation. On en oublie qu'en vérité, la vie est un divin don. Nous sommes faits d'énergie, elle est éternelle mais changeante. C'est donc très aigri et d'humeur massacrante que l'Occident pleure la mort qui arrive, alors que c'est la fête ailleurs sur d'autres vies. Tripartie. Je veux être paysanne mature, vivre dans la nature, cultiver ma nourriture. Je veux être guerrière, revendiquer les droits pour hier, pour les gens dont on est peu fier. Je veux être chamane, apporter la manne spirituelle de l'au-delà des vents, folie pour les hommes savants. Harmonie parfaite. L'harmonie comme une danse entre lui et moi. L'amour est comme une spirale, un mouvement circulaire inscrit dans l'ADN, une théophanie devant la beauté. Angoisse. Je me regarde comme dans un miroir. Ce monstre si laid d'égoïsme, c'est moi-même. Une immense angoisse du soir me ronge, mais tu me dis que tu m'aimes. Je ne comprends pas du tout. Cet amour naissant comme une graine me suit miraculeusement partout, que je sois près ou lointaine. Amour tous les jours recréé,
tous les jours nouveaux, trahi par un baiser comme tatoué sur ma peau. La chute. La chute du paradis est abrupte, mais nécessaire. De la perfection supposée et espérée, on se rend compte qu'on est tout croche. De cette souillure de vie vient la rédemption. Une étincelle de joie dans cette noirceur, s'éveiller au réel, sortir du mythe de la perfection. Folle. Dans l'ivresse de la folie, je bois le vin nouveau. C'est le banquet. Je revêt des habits de noces. Être juste happy, quitte à être folle. J'ai déjà l'étiquette. Je recherche maintenant la joie. Je cherchais à être une femme sage. Maintenant, j'ai pris refuge dans la joie et la folie. Plus besoin de conventions ni d'être poli. Juste la totale anarchie. En illuminé désormais dans la joie je renais. On a volé la beauté du monde. Ma joie retrouvée la lui redonne. Si le silence est d'or, la joie aussi. J'ai trouvé mon trésor, je donne tout pour lui. Je répare mes fautes en choisissant le chemin court et sinueux et tordu de la joie, un jour à la fois. Comme le serpent se libère de sa vieille peau, je me libère de la mienne. La vieille peau devient poussière que je balaye. La poussière retombe, je la balaye et j'obtiens un esprit clair. De l'injustice. Aucune justice en ce monde. Le loup mange l'agneau, l'enfant meurt de maladie, les hommes ont des esclaves, il y a partout des jeux de pouvoir. Mais je veux être une lueur, croire qu'un monde plus juste est possible, un monde à créer. Oui, je sais, je suis folle. La sagesse. Je suis dévouée à la déesse sagesse qui est en fait folie. L'humain comprend l'injustice, la responsabilité est la mienne de créer le monde. Je me bats contre une mentalité tribale qui voudrait que la tribu prenne les décisions selon les traditions. Nous avons le droit de questionner ces dernières, le droit d'innover. Il faut savoir des fois se distancer du clan, avoir le courage de penser par soi-même. Nous avons la responsabilité de notre éveil. Un dernier, le jeu du miroir. Je vois deux choses dans le monde. La justice de l'amour, menant à la joie parfaite, elle est d'origine divine. Cette folie aux yeux des hommes, elle met KO les sacrifices. Dans ce schéma de pensée, on voit l'entraide et la créativité. Je vois d'un autre côté la haine, l'ego qui ne veut qu'être reconnu. Dans ce schéma de pensée, on ne pense qu'à son propre confort, l'autre est un ennemi, on a besoin d'un sacrifice pour éviter que la violence se propage en vendetta. Ces deux esprits sont la base de la mythologie du jumeau, Caïn et Abel, le jeu du miroir. Merci. Merci à toi, Sarah.